Sklok! Sklok! Ur red-avel un tamm kreñvoc'h eget ar re all a zigoras an nor. Hag ur bann-heol a brofitas deus an dra-se evit mont e-barzh an ti, betek lagad Fañch. Lagad Fañch 'oa ket ul lagad ordin, ul lagad kozh 'ni oa. Ha ken kozh e oa ma oa deuet ur groc'henenn ennañ. C'hwi 'oar? C'hwi 'oar petra eo ur groc'henenn? Setu ur ger am eus desket a-drugarez d'an istor-se hag e rannan ganeoc'h hirio. Ar groc'henenn zo Ar groc'hen, un tamm kroc'hen. Ah, setu ar banneol. Ya, ar budget zo bet evit an erfedoù arbennik un tamm dale an hanter deus budget Kagave zo bet en dra-se. Neuze an tamm kroc'hen a zeu e-barzh al lagad pa 'z eer war an oad hag e ra ne weler ket mat ken. Ne oa ket dall met pep tra oa dispis. Gwelet a rae mat pa oa sklêrijenn met al livioù, ar stummoù, tout-se oa deuet da vezañ dispis dezhañ. Neuze aze e wele toull an nor dirazañ hag an dra-se 'neus roet dezhañ c'hoant mont er-maez, pourmen un tamm ha mont kuit deus teñvalijenn an ti. Pa ouze ouzhpenn-se e peseurt stad oa an ti. Un druez. Neuze e savas. Start e oa dezhañ peogwir en doa poan e pep lec'h gant ar gozhni. E tastornas tro-dro dezhañ evit klask adkavout e benn-bazh. Ah, aze emañ. Ha neuze e pouezas warnañ evit mont ki e son met mont en e sav memes tra par ma c'helle. Hag e krogas a-bazioù bihan da vont war-zu toull an nor. Ha pa erruas e toull an nor e troas kein un tamm hag e lavaras Charlie, mont a ran da bourmen ! Hag e foñs an ti, kichen an oaled, e oa Chanig o klask tostaat ar muiañ ma c'helle deus an tan evit tommañ un tamm e eskern a oa yen-sklas. Ha Chanig a respontas Ya, n'eo ket kuit buan ha serr an nor peogwir eo ez eus ur red-avel ha yen eo din. Neuze Fañch a reas un nebeud pazennoù ouzhpenn hag e sellat an dremmwel a oa digor-frank dirazañ, nemet ya, un tamm sklêrijenn zo dre aze, met ne vez ket ne wele ket gwall vat. Bon, goût a ouie e oa an ti. A oa bet brav gwechall, met bremañ e oa hanter torret. An doenn a oa evel-se, an nor a oa, met dirapar n'eo ket evit netra, e oa ur red-avel. Derc'hel a rae war-bouez un ibil. Hag tro-dro d'an ti e oa geot, avaloù, un aval, ur wezenn avaloù, bon, legumaj hag all. Hag tro-dro e oa c'hoazh ur menez, bon ur menez, ur menez mod Breizh hein. Tro-dro d'ar menez e oa un enezenn, ha tro-dro d'an enezenn e oa Ar mor. Tout se oa brav, met eñ oa just soñj deus an dra-se, ne wele ket gwall dra. Met e sante memes tra an avel oc'h erruout hag o flourañ kroc'hen e vrec'h kleiz. Neuze e ouie e oa ar c'hornôg dre aze. Ha neuze, dre ret e oa an hent deus an tu-se hag e tiskenne un draoñienn hag an hent mat eo dezhañ evit ober tro an enezenn. Neuze a-bazioù bihan ez eas Fañch 'vel-se en draoñienn. Goude un hanter-eurvezh en doa graet tost 500 metrad. Hag e santas dindan e dorn, e zorn pa lârin mat, kef ar wezenn derv. Hag un tammig pelloc'h, marteze dek metrad, e klevas an avel. Avel a oa d'an deiz-se. Met ouzhpenn an avel e klevas un dra all. Petra eo se ? Neuze e selaouas gwelloc'h. Hag ne semblante ket huñvreal e oa un dra 'vel... Trouz dour o redek, e-mesk ar reier. Met deus pelec'h e teu an trouz-se? Ur stêr a zo, met en tu all d'ar menez emañ. Neuze e selaouas en-dro hag e oa atav ar memes trouz. Neuze e tostaas un tamm d'al lec'h ma kleve an trouz hag e tastornas c'hoazh. Lakaat a reas e penn-bazh war al leur ha gant un dorn e krogas da lakaat ur maen a-gostez, unan all, unan all c'hoazh. Ah, aze emañ gleb. Unan all, unan all, hag e benn ar fin e oa e vizied en dour. Hag e seblante bezañ dour fresk, dour yac'h, ken e roas c'hoant dezhañ lakaat e daouarn e-barzh hag ober un tañva d'an dour-se. Ha ken mat e oa an dour ma serras e zaoulagad hag e santas 'vel ma vefe an heol o tont e-barzh ennañ, an oabl ha tout ar stered aze en e gorf. Hag e oa ur startijenn o tont ennañ, met digredus. Morse n'en doa santet se en e vuhez. Hag e verzas neuze ne oa tamm poan ebet ken en e gorf. Ha pa tigoras e zaoulagad e oa gwashoc'h c'hoazh peogwir aze e oa trellet. Met petra eo se? Mais gwelet a ran ar wezenn derv, gwelet a ran an toull 'barzh an... Ah, gwelet a ran an enezenn, met ha gwelet a ran ma daouarn. Met petra eo se? Ma kroc'hen zo deuet da vezañ kompez, kompez en-dro 'vel gwechall. Hag neuze e tapas krog en e varv, a oa deuet da vezañ kalz berroc'h, ha dreist-holl ne oa ket gwenn-kann ken. Aze e oa blev du. Sachañ a reas evit bezañ sur. Poan a rae dezhañ met petra e oa bezañ sur. Hag e oa blev du. Du paotr. Biskoazh ket Hag ouzhpenn-se emaon en emsav. N'on ket krommet ken. Ret eo diwall peogwir evel-se e c'hoarvez gwallzarvoudoù. Ha neuze, ken laouen e oa, d'ar red e tistroas d'ar gêr ha dindan div vunutenn en doa graet ar 500 metrad en tu all. Erruout a reas e toull an nor hag e tigoras frank Chanig! Hag e foñs an ti e oa Chanig en e oaled o klask tostaat muioc'h c'hoazh d'an tan hag e oa spontet-mik met piv eo an den-se? Ha neuze Fañch a selle ouzh Chanig ivez hag e oa ken spontet all peogwir se oa 30 vloaz n'en doa ket gwelet e wreg. Ha tout ar c'honfennoù, ar groc'hell ivez oa diskennet. Chanig! N'out ket evit krediñ. Met piv oc'h 'ta? Me Chanig, me ivez, Fañch! Hag e komprenas, ba ya, cheñchet e oa ar Chanig, ne oa ket evit kompren. Chanig, sell ouzhin, me ivez, me ivez, Fañch da, Fañch dit-te, sell 'barzh ma daoulagad, me ivez, an daoulagad ne livont ket gevier. Ha neuze Chanig a sellas, bon, ar paotr 'seblante bezañ re zrouk, ha gwir eo, an daoulagad a anaveze, e oa daoulagad e gwaz ne oa ket mui deus ar groc'henenn eno, hein, groc'henenn, notennit en ho karier. Me Fañch, petra zo c'hoarvezet? Neuze Fañch a zisplegas, edon gant an hent diskennet, erruet en draoñienn, troet hebiou d'an dervenn, hag aze em eus klevet trouz, trouz dour, kavet 'm eus an dour, hag e gwirionez e oa ur vammenn, ha lonket 'm eus dour deus ar vammenn-se, hag on deuet da vezañ yaouank en-dro, burzhudus eo! Ah, me ya! Met neuze, marteze, me ivez a c'helle dont da vezañ yaouank en-dro. Ah, me ya, setu ur mennozh a-feson! Chanig, deus ganin, deus war ma lerc'h, c'hoant da ziskouez dit. Ha neuze, Fañch a yeas en-dro, bon, pezh zo Fañch, Chanig, oh là, gortoz, pelec'h emañ ma penn-bazh din-me? Ha Chanig a grogas da vont war e lerc'h, hag evel-just, Fañch en doa graet dija dek metrad er-maez deus an ti, Oh là là! Ah ouais, non mais aze vo ezhomm gortoz un hanter eurvezh. Bon, Chanig, displegañ a ran dit. Diskenn a rez gant an hent, erruout a ri en draoñienn, aze e troez hebiou gant dervenn, hag e kavi ar vammenn, to ket met evañ dour, met forzh penaos 'vin em gavet d'ar mare-se. Me e-keit-se, m'on o vont da dresañ an nor aze zo... Ouais, c'hoant da lakaat tout se mat. Hag e kavin ar c'hanour en traoñ. Ah, ma de! Ha neuze, ba, Chanig a zeas gant e hent, o leuskel. e gwaz war, war e lerc'h, dezhañ d'ober e aferioù, kregiñ a rae da vitellat, ha keit ha ma tiskenne Chanig e kleve trouz taolioù morzhol, bisoù hag all pa oa o labourat war an nor. Ma Chanig a erruas en draoñienn, tremen a reas e-biou d'an dervenn, hag aze gwir e oa ur vammenn. Neuze Chanig a dostas, ah, ah, izel-mañ al leur! Neuze en em lakaas e-kichen an toull, e lakaas un dorn e-barzh, Hag e santas aze un drugar. Levenez o tont enni evel ma ne oa morse bet levenez enni en he buhez. Ha gwir eo pa sellas ouzh he daouarn e oa deuet an agroc'hen da vezañ kompez en-dro na pegen brav! Met pa savas, ha gwir eo ne oa ket mui yenijenn en he eskern, en em santout a rae kalz gwelloc'h. Hag a-benn ar fin, e groc'hen a oa deuet da vezañ, enfin e c'horf a oa deuet da vezañ fetis en-dro, stank ne oa ket mui tammoù kroc'hen aze. Hag e, hag e dilhad a oa start tro-dro dezhi, aze oa. Met pa dapas krog en e, en ur, ur vouklenn blev, E verzas e oa, e oa deuet da vezañ blev du ivez, met ur vlewenn wenn a oa memes tra. Ha Chanig a soñjas, hop hop hop, da ziwall zo, peogwir me, ma gwaz, ma hini kozh aze, n'eo ket kozh ken. Pa 'm eus gwelet 'nañ, e blev a oa du-pod. E vlev a oa du-pod. Ha me ne c'hellan ket bezañ koshoc'h evit ma gwaz. Chanig a oa ur plac'h deus amzer gwechall. Neuze, bon, e soñjas, n'eus kudenn ebet, lakaat a reas e dorn en dour en-dro, hag evit bezañ sur, allez! D'ar mare-se e c'hoarvezas un dra iskis. Levenez a oa en e gorf hag all hag all, tomm e oa dezhi, bon, pep tra. Met ul lisell du zo tremenet dirak e daoulagad ha ne wele ket mui. Hag en em santout a rae drol. Petra on deuet d'ober amañ dija? Ha piv on-me? Chanig! Ah ya, Chanig emañ anv. Chanig, pelec'h emaout? Met piv eo, piv, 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 piv zo o huchal evel-se? Chanig! Ha d'ar mare-se, an deñvalijenn az eas kuit, al lisel du az eas diwar e zaoulagad, hag e welas ur ramz a-us dezhi. Met ur ramz madelezhus. En doa daoulagad bras hag a selle outi, hag en daoulagad-se, Chanig a welas karante. Hag e soñjas, an den-se a seblant bezañ jentil, da'm soñj e raio vat war ma dro, ha moarvat e c'hellin bezañ disavet gantañ. Setu echu ma istor.